มาถึงอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งคุณคำเปิดเผยของนักดำน้ำใช่ไหมใช่ค่ะครับคำเปิดเผยของนักดำน้ำเป็น1 ใน 2นักดำน้ำที่เจอทีมหมูป่าอะคาเดมี่วันที่เราเป็นคลิปที่เป็นภาพประทับใจอ่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เขาไปเจอเนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของโชคนะถ้าเกิดว่าเชือกที่เขาวางเบสไลน์เนี่ยสั้นเกินไปหรือว่ายาวเกินไปเนี่ยอาจจะไม่เจอน้องทีนี้เนี่ยคือตอนที่เขาไปเจอเนี่ยเขาบอกว่าเชือกมันหมดพอดีก็เลยเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ไปเจอกับน้องพอดีเขาบอกว่าเป็นเรื่องของโชคแต่จริงๆแล้วหนึ่งในนักดำน้ำชาวอังกฤษเนี่ยบอกว่าไม่ใช่เรื่องโชคมันเป็นเรื่องของแผนการที่วางมาก่อนด้านนี้เขาเปิดเผยกับสื่อใหญ่ของ BBC เนี่ยนะคะฟังเสียงกันไหมค่ะฟังเสียงนักดำน้ำเขาเปิดเผยกันนะฮะIt's been mentioned by some members of the press that it was luck. I would say that was absolutely not the case. Our procedure is, in this situation, we're swimming along an underwater passage. Wherever there is airspace, we surface, we shout, and also we smell. And in this case, we smelt the children before we actually saw or heard them. Good grief. And then you called out, didn't you? What did you say? How many of you? 13. Yeah, 13. Brilliant. We were just very pleased trying to establish how many of them were all right, and as it turned out, all of them were. What struck me about that photo is that some of the kids were smiling, big smiles. At that point, they were quite pleased. We spent a fair bit of time up there really trying to boost their morale before we left, because we didn't have any food to give them, we had lights to give them. What sort of problems were you facing? The visibility in the water is very, very low, so varying down to a few inches. There was also a lot of debris in the cave from previous attempts, wire, electrical cable, pumps, tubing, all sorts of things. The cold also was an issue. Some of the children were quite small, so we were quite concerned about how well the smaller children would hold up in terms of the journey out through the water. And when you had to leave them to go and make your plans and so on, how confident were you of seeing them alive again? I made them a promise that I'd come back. It was unbelievable that we'd found them and that they were all healthy. เป็นการเปิดเผยที่สำคัญเลยเนาะที่เดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็ได้กลิ่นของเด็กๆออกมานะครับ